Kaching thorji aphan pulote aprang sia bangke methanga king tongpen kachar jap theka bangke akinang sotpu abarim risim ki odatum matha bonsi chek lapen free kar che lapen ke soy keret pen methanga hemtun kachela namati our cycle longnang ji aputhak Northeast Cane and Bamboo Development Council a managing director IRS Ominishan aphan kachetongda Kidamtang chiti ni phai cricket homarni Karbi X Revolutionary United Forum along ke claim kidamatum Mithang akeng ke charjap thek ji aphan pura chokama mo kilong ji aphan pu akimang pen Guwahati along ke do Northeast Cane and Bamboo Development Council along humri damsi check pen pre kar che la pen ke soy keret pen ale kachepalong thek ji aphan chingki che than padodam Northeast Cane and Bamboo Development Council along pen ason our side long ji aphan sonsi check la pen pre ke som our side la pen ke soy keret pen ali ka chepalong unjia puthak siki ki pi pen ke danglok ason ake rap sitami longjia bidia phansi jesemet managing director aphan chetongsi kisik pontang alo hai hui pi pajertekang Northeast Cane and Bamboo Development Council Guwahati along managing director arideng bangsolo ke thondamhut KERUF spokesperson Willingson Thangcho Finance Secretary Run Rongpi Lapen Joint Secretary Godwinson Croatumsi Pajir Tekanglo Northeast Labangso Cane and Bamboo Development Council Labangso asai hemlo binakang humuri ke bang lah no janil tum la song trok abare musim orang kace song ki utang Labangso song atum pini ladak pre lapen ke check pen kaselam horun pen pini popular lah rehab na thu pine abar sai longji mene pula so kemang ke pensinil tum ladak managing director omining chena ke hai panitum Indian Revenue Service alang li pana chetong ke bang pen damtang porto nil tum chetong bang lo pasi alang li nai pingkhat pen se pini nil tum lahaya pre pen check pen so pen paching bar pen PPS sai claim munjima lahaya puthak ni tum pini ta lo nangathon ke bang pasi ke bang jidang apor hot kimesen etum check pen pre pen ku PPS war sai longjima lahai puthak ke claim fansi pini nil tum dang lo nai pi ke bang la pen ke ahok im pre la pen check karbing longang nam long ke nonamat ke humrui son sidolang si halahai pen la song trok abarim risim long rang ka che song ki utang la bangso song ari soi jang atum na check pen pre la bangso hamu pen ke soi keret kaprek asai claim pen jojor cholang amuton ku pisi ke claim munjima halahai puthak nin tum pini jing wai si ke bang la Bangso hot managing director IRS Omi Ningsen sitami alang litum ka chingki ke che thana teng mate ke pa jer te kang alo along ki jong pona sai ke pa chunji apha te chak pon lu pusi than pon dong mukak pen sem singing ti karbeng long live